wọ́n ní o wọ́n ní ọlọ́run ọdún kan kọjá wọ́n dẹ̀rí retira lọ́dún èyí kẹ́ẹ̀bọ́ àìlè yí ọ̀nù rẹ̀ kò dúró síbẹ̀ kó a o àyè kò dúró sí kó a lọ́dún kan lọ lágbára ọ̀rẹ́ náà lágbára òrànlọ́wọ́ rẹ àdúrà àtìlẹ́yìn rẹ ọdún èyí a gbọ́dọ̀ ṣe rere a gbọ́dọ̀ tẹ̀síwájú nípa òrànlọ́wọ́ rẹ làmú jagun kà á ṣẹ́gun kà á borí nípa òrànlọ́wọ́ rẹ kété àrìn nínú ayéra àbá pàdé nínú ọ̀gbun ni àbí lórí òkè èsì bí ká agbára rẹ dé o láti oṣù kínní títí dé oṣù kejìlá wọ gan-an ni àgbẹ́kẹ̀léra nínú ọdún kan kọjá náà àárọ̀ rẹ lọ́ra ògiri àrí lórí omi àrí lórí alẹ̀ àrí lójú òfurufú àrí nínú ìlera àrí lórí ìṣẹ́ra àrí lórí ọmọ àrí lórí ẹbí kété ọ̀nà pátákó olóòló lọ ti mú agbára rẹ hàn wọlé dúró tìá o wọlé igi lẹ́yìn ọgbà ara kẹ́ẹ̀já jábọ́ wọlé dìámú pẹ̀lú agbára rẹ ìrètí èyí kò dédé bá ní pé nínú rẹ náà àjò aṣẹ́gun lọ nínú rẹ náà àborí nínú rẹ náà ìrètí rẹ bẹ nínú rẹ náà ni òtọ́ni àtòdàgbàsókè àdébá ẹ̀yà ọ̀nìyàn wọ́n ṣe gbẹ́kẹ̀lé òun ni ìgbàgbọ́ra mú dúró lórí ẹ̀jẹ̀ àti òdodo Jésù Kristi láti yọ akírára kí ọdún tuntun lágbára Ọlọ́run Olódùmarè a kábàámọ̀ nínú ọdún èyí o torí pé wọ́n là gbẹ́kẹ̀léra wọ́n lù retira wọ́n ligi lẹ́yìn ọgbàrá wọ́n lọ lùrànlọ́ra Ọlọ́run ọdún kan kọjá wọ́n gan lù retira ní ọdún tuntun akírára o ayọ̀ sí ara wí àkú ọdún tuntun ojú lórúkọ mi ọmọ àbálábí tán nínú ọdún èyí o bí a ṣèyìn lè yan Ọlọ́run náà ẹ àfi mí sílẹ̀ ire o.